tadi? Nih, aku tanyo, Mang Ita, Ita mano? Belari ke mano? Ini kau nak belari, kau nak ke mano ini? Kau bawa barang ini? Hah? Segala macam, baju-baju. Aku ngambil tasnya bae, Kak, tadi, Kak. Ini tas siapa ini? Hah? Tas siapa ini? Tas dia, Kak. Sekarang ininya mano? Videonya mano? Video apa, Kak? Gas itu mano? Tidak tahu, Kak, aku, Kak. Gas itu mano? Aku tidak tahu. Oh, kau ini. Gasnya masih ada rapat. Aku tanya jujur ya, kau keras kepala. Aku tidak ngembeknya, Kak. Aku tidak Tabungnya mano? Tabungnya. Tidak ngembeknya, Kak, Kak. Hah? Kau nak ngembeknya? Tidak, ya Allah, Kak, demi Rasulullah. Yakin, eh? Kita tanya Yuk Ana kalau tak percaya, Kak. Mana tahu aku siapa. Jujur be, Jul, di mano, Jul? Lewat mano? Jujur be, jujur be. Ini, eh. Jago. Jujur be, kau di mano? Awas sini, sini. Tidak, kalau kau jujur kami bantu, Jul. Di mano ya? Ada, ada. Itu Mang Ri, Mang Ri. Iya. Ini apa dia kardus ini? Senter, senter. Ya, senter, senter, senter. Senter, senter. Berapa ikok ni, Jul? Berapa ikok, Jul? Bawa sini, bawa sini, bawa sini, bawa sini. Berapa ikok ni? Tabungnya ini, ini. Eh? Mana tabungnya? Ini bukan. Ini tasnya mana? Ini mana sekarang? Mana? Betino, ya? Yo, ini. Siapa betino tu namanya? Siapa namanya? Siapa namanya betino dulu? Kita. Oh, rewang kau sikok lagi siapa, Jul? Eh, yang punyo niat pertamo sekali nak mungkar itu siapo? Dak tahu aku lah. Dia ni, aku temu dia nah, Kak. Jul. Hah? Siapo? Jul. Hah? Yang pertamo nak ambek, yang betino itu, Kak. Nah, terus ngajak siapo? Ngajak Kak Topik. Yang Topik ngajak aku. Yang bongkarnyo siapo? Eksekusinyo? Aku yang ngambeknyo, Kak. Yang medel? Yang ngambeknyo aku. Berdua sama dia, Kak. Peran dia apo waktu ngambek tu? Hah? Peran si Topik apo dia? Peran mano, Kak, masih? Pas saat kau ngambek dia ngapoi? Dia nunggu depan, Kak. Nunggu? Iyo. Ngawasi? Iyo. Sudah itu kamu bawa ke mano? Suruh simpen samping rumahku itu. Kita waktu itu lagi apo? Lagi di rumah kalu. Kita? Kita. Iyo. Kita yang lagi di rumah, Kak. Jadi saya eksekusi itu kamu berdua? Iyo, Kak. Aku ni katik niat nian nak ngambek itu, Kak, amun dak disuruh. Begawe aku ni. Kalau le aku lolo tadi kan. Rencana duit itu nak diapoke? Barang apa yang kamu ambek tu? Gas samo ini, Kak. Apa? Kompor. Gas apa? Tabung. Tabung berapa kilo? 3 kilo. Berapa ikok? Sikok. Terus apa lagi? Itulah. Sama apa? Sama kompor. Kompor. Tabung siapa ngangkat kau? Ya, dia nyuruh aku ngangkat. Jam berapa kamu bongkar barang tu? Itu jam berapa ya? Tahu. Sekitar, jam 2, jam 2-an. Jam 2. Paginyo kapan itu nyual gasnyo? Jam berapa? Kita nak jual ke gas itu jam berapa dia minta gasnyo? Tahu jam berapa juga. Habis isak lah. Isak malam ni lah. Iya, Pak. Berapa? Dapat berapa duit? 60 je ada nak beli. Iyo, kau dapat berapa? Tak katik. Belum dapat apa-apa. Belum. Kau, Bik, berapa, Bik? Belum juga aku. Beli rokok bae kami malam ni. Dibeli rokok 60 tu. Baru dapat rokok kau tu. Iya, beli rokok bae. Rokok apa? Rokok 1000-an itu, Kak. Rokok murahan. Jadi, tak tahu dijual ke mana? Tak tahu. Tak tahu kami, Kak. Jadi, kau sama Ita, eh, bertiga kamu, eh? Iya. Jul, Topik, sama Ita. Eh.